danas ću igrati ja sam Skywars, jedan Enderman Star and Enderman Star Kill. Znaš tako, rekao da snimam kako se zove to. Znaš da snimam Skywars. Ja sam onako logivan, uzeo sam kit. Ajde, gdje mi je kit, idem sada. Gdje? Ajde opet ga. Evo ga. Ajde opet ga i krećemo. Uzeo sam kit sa momentom i kacigom. A sad ga nemam. I pošle. Izlazite ako smijete ljudi. Dobro. Ja sam uzeo se diamantske košulkovke. Super, krivo. Šta neće? Nema častove. Nije fair. Mnogo mrzim tu stvar. Kad nema častove, ali uzeo sam kid diamantskog pršuka. I dalje cool. Diamantski pršuk cool. Evo ovdje piše kit je uzet. Piše you are no vlogged you session to sign back in have a fun. You are no vlogging. You have a random given tank kit diamond breastplate. I ljudi, bio sam stavio pauzu jer me majka nešto pitala. Sad stavljamo pik, napravimo drveni kramp. Ne, molim te. Pa, beži, bre. Idem da te bijem, gdje si mali? Mali. Gdje je? Zabijamo ovoga. Ne može da se bije. Što ne može da se bije? Vidiš li me? Moram da ti smetam. I end portal. Gdje si kriperko? Nisam se na dobro mjesto teleportovao. Ne, ti ne. Ušli smo. Samo da radovi. Dobro. 4, 3, 2, 1, 0. To! I ljudi, propasne stvari smo dobili. Sram da te bude. Pa sram da te bude. Sram! Ma jeboti sve majku kolitersku piću. Idemo. Hajde. Ljudima ulaze se, meni neće. Uđi. Pa ja bacam, meni je ti.
3 mjeseca da uđe, da popravi se malo to. Ajde. Bacati je ti. Ajde. Lazi, eto ga. Niko da mi nije kliknuo prvo da uzmem mač. To je drveni. Ovdje da vidim. Super, cool stvari. Jaki su. Da uzmem to, bataci važni za jelo. Stavim da me neko ne dani, da me ubije neko. Tako nešto. Imamo dijamantsku sekiru, to jače. Da. Pača bre, dijamantska. Jeee, achievement get. Kaže da sam pokupio achievement. Mali još neki čestova. Ova devojka ima 2 ko svake. A ovdje sad uzmemo kamene. Idemo kod ove devojke, kod ovog čovjeka slabog. Mali, ja sam odabrao VIP kit. Ne mogu snimam. Odabrao sam VIP kit sa dijamantskim ovim. Šta? Da. Lip. Da. A beži sad, beži, bolestan si. Dođe mi bolesni brat. Pored mene da sedi. I imam li ja luka. Evo ga jelo. Tu. Uključim da mi se ne troše ove hrane. Options. Nema ga. Serverima. Sad minior se tam je. Ne. I ljudi, sad smo cijeli dijamantski. Cool. Jel da ljudi cool? Bijemo vas slabi, jel? Ajde bre. Gde ste? Gdje je luk?
kažemo da je zabranjeno da dolaze ljudi. Samo ja smijem. Da krenem ka kući i da ih ubijem. Ja mogu da skočim na ogradu ovako. Ovo goni isto. Mohamed want here a Skywars. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Stavite like, napišite komentar. To je to.